Alla 3-4-3 setur hann stöngin inn frábært og það skýla sér alltaf einhvern veginn á þær Kalla í færi og þetta hlýtur að vera annar vítaspyrna Kalla hér setur hann hinum inn og í netið frábær sending hjá Göttu Tryggvadóttir og Freyja Karin er komin í annað færi og klikkar ekki tvisvar Sjáum það varðið á línu hinum en Birna Kristín gerir það og það fjórða mark þróttara enna Rangstaða og hvernig hún að gera færi og fyrsta marki komið Tanja Larissa Bojtjök 4 mínútur á klukkur með skot í varnamann í minu Freyju Karín Karín fær boltan aftur Sæju getur skotið gerir það og boltin liggur í netinu fínt vinstri fóta skot Og Ola, það kemur með sendinguna fyrir markið og þær eru búin að jafna metin, Sæjun, Björnsdóttir, gerir það. Ná, þetta lág. Hér inn og hér það Tanja sem að fær boltan og hún setur fyrsta markið í þessum leik, loksins fengum við. Ætli sendingin og hér það Melissa sem skallar hann og þær koma þessum bolta í netið. Þróttarar sýndist að vera Freyja. Og hér alltaf galopnast og Tanja. Munin fyrir þrótt, Tanja Bojtjök nýtir sér hér skelfileg mistök. Jú, góri pressu og góð bolti hérna á fjærstöngina. Fyrsta marki komið, frábær sending hérna. Marja Dögg skall þetta í burtu en ekki langt. Frábær bolti og mark nummer 2 komið. Aftur það. Getur hann bolta á Ólöfu Sigri sem að kemur sér í... Skotstu og smýr hann hérna upp í hæra hotnið. Já. Í mixi vera kýlir þetta frá og Isabel Anna með skot og það minka munir. 2-1. Teppalagningu hérna í... Heldur betur. Katie hér með fína sendingu inn fyrir og hér Tanja. Tanja leggur hann fyrir marki og hér gefur jöfnunarmarkið. Sierra Lilly rekur enn. Marki á hann. Tanja þarf bara sjálf þegar hann kemur inn á völdin á vinstri fóti. Tanja með skot í nærhóttu og þessi hendur í netinu þróttur. Er nú að ná forustunni hér. Svæði lyfti boltanum hér inn á teginn. Katie nær skallanum og þetta frábært mark. Frábært sending frá Sæinu og skall. Komin á ferðina. Sendi boltan inn á teginn. Freyja, hún með skotið og þessi bolti endar inni. Freyja Karin búin að koma hér þrótti í 2-0. Frábær afgreiðsla. Þannig hér á Kalli Tryggva, hún rétt stæð hér því að Íris Una margir innan. Kalla með skoti og hún innsiglar sigurinn hér alveg í blá lokin. 3-0 sigur þróttar og Kalla kom með 3 mörk. Kalla Tryggvadóttir, þá alltaf hætta. Kalla leikur hér inn á vítateginn, gerir þetta skemmtilega fyrir illa þarna með Gunnildis og á hér skot. Og þessi bolti inni, frábælega gert hjá Kötlu Tryggva. Sem hann lætur finna fyrir sér og hér Sierra komast í færi og Auður fer hér út úr markinu og Sierra setur boltan í neti. Kast þessu inn. Sæun kemur hann hérna út á Sierra sem er einskotið þessi endri stöngin fær hann aftur en... Og hvað er þetta þessi? Þessi er í netinu. Þessi endar í netinu, var ekki Sierra, Lely sem setti kott. Katie framlegin þetta nátt í kanta sem Tanja og hún finnur Katie aftur og reynir skoti þessi laflaus. En hvað enda þessi, hann inn í netinu. Kynna með sendikinn og Katie Kossin sem að skallar og hvað enda þessi, 4-0. Aftur Melissa í vandræðu með handsama ból. Sér inn í fyrirgjöf og hann að... Kærleysi hjá Rebekku og fyrsta markið er komið, Sierra, Marie, Lely er að koma þrótt. Gert við þessum bóta fyrir markið og hvað? Katta, Tryggvadóttir búin að jafna hér leikinn. Sendingu frá. Sjá hvað setur. Ú, ég missir boltan út í teig og það búið að jafna. Hér boltinn á milli lína á Katie, Katie. Á Tönju, Tanja, fyrir boltin af Tóni og hver fyrst í hann. Vó, þetta annað mark og aftur það Sæun Björnsdóttir. Þetta sætið líklega áfram stjörnu kvenna eftir þessa átjöndu umferð. Hér Elín Metta ekki gefa neinn grið og hún að skora.
og koma Þrótti yfir. Það Metta Jensen tilhörði til að mynda líka. En hér Þróttarar og geggjaðu bolti og dauðafæri Katla Tryggva að innsigla þennan. Sigur, mögulega, hún allavega að skora fjórða mark. Náttur, þannig fyrirgefur á Mari og þetta fyrsta mark leiksins. Svo minnsta á vellinum. Já, teginn, Katrín, fyrsta skallanum. Gunni og Katla Tryggvadóttir að koma Þrótti 2-0 eftir rétt rúmar 2 mínútur í síðan á Þrótti til meistri fljótt til hæri og hér Tanja með skot og hún að skora þriðja mark Þróttar þvílíkt mark hjá Tönju Bojtsjók Yngli sín á Telmu og Katie með skot og þetta fer af Hafrúnu Rakeli og það fjórt hjálpa FH, heldur líka uppbyldisfélaginu stjörnunni sem harðri baráttu með þetta annað sæti en hér, hættuleg sókn og fyrsta markið og það Elín Metta Jensen sem að já, rífur hér upp þróttara merkið Þetta vel spila hjá þrótti við kenna, við borunum í áttinu að markinu og þessi í netinu það við kenna Mark Manu sem að gera endalega út